Muy buenas pichones, esto es Canary Ram, mi nombre es Alei y bienvenidos a Switch Junkies. Hoy vamos a analizar algunas gamas referentes en cuanto a calidad lumínica y prestaciones. ¡Al lío! Actualmente tenemos a nuestro alcance una variedad exagerada de switches, dentro de los cuales encontramos diferentes mecanismos y materiales de fabricación. Es obvio y conocido que los switches que más se comercializan son del tipo MX, y dentro de esta variedad encontramos que, según el housing, estos tienen mayor o menor luminancia. Pero hay otros switches de diferentes mecanismos que pueden ofrecer una propiedad lumínica superior, y en este capítulo los vamos a ver por orden cronológica. Los primeros y probablemente más conocidos en el mercado son los Romer G. Estos en realidad son switches de la marca Omron y variante B3K, y los podemos encontrar en una amplia lista de teclados y marcas. Estos switches disponen de una lente central que canaliza la iluminación hasta la parte superior, en donde encontramos un stem Milky. Esto proporciona una mayor reflectancia, por lo que estos switches son referentes en iluminación desde 2014, que fue su año de lanzamiento. El LED SMD está directamente instalado en la PCB y nos permite un reemplazo de este switch bastante más cómodo. En cuanto a la performance, no hay mucho que destacar. Tienen una resistencia de 45 gramos y un recorrido de 3,6 milímetros, con un punto de actuación de 1,5 milímetros. Existen dos variantes, la primera en salir, que es la táctil, y la posterior en 2018, que es lineal, difiriendo solo en la forma de la rampa de este pulsador. Esto es algo que quiero destacar, ya que su pulsador es doble. Tiene dos contactos, uno a cada lado, y estos cierran el contacto a la vez. El problema de esto es que con el tiempo y uso, esos contactos terminan cerrando uno primero y otro después, causando doble clic en las pulsaciones y arruinando la performance. Otro punto en contra es el propio anclaje de las keycaps en el stem. Físicamente son bastante endebles y al retirar la keycap o ponerla se pueden partir las patas. Esto va a causar una tecla problemática, ya que la keycap va a quedar suelta y no vamos a poder utilizar bien las propias teclas. Un año más tarde, en 2015, Kyle, de la mano de SteelSeries, saca un switch conocido como QS1. Este lo podemos encontrar en los propios teclados de SteelSeries. El QS1 dispone de una bombilla LED central que es la que genera la iluminación, la cual se reparte también por el propio stem Milky. Este LED va integrado en el propio switch, aunque va soldado a la PCB independiente de los contactos del switch. Esto a nivel de mantenimiento es un poco más tedioso, pero no genera mayor problema. Su performance es la que más me gusta, tiene las mismas specs que un Romer G, aunque su recorrido total es de 3 milímetros, y tienen un perfil menor. Esto causa que las propias keycaps sean de perfil más bajo y que sea bastante más cómodos de utilizar, sobre todo para gaming. En este punto encontraremos el mismo problema, aunque a menor escala. El anclaje de la keycap con el stem se puede terminar partiendo. Una pena que se hayan descontinuado este tipo de switch, ya que son bastante buenos y podrían haber trabajado en el I+D para desarrollarlos y reducir este problema de las keycaps. Luego tendremos que dar un salto hasta 2018, en donde se anuncian unos nuevos switches por parte de Kyle, los cuales a día de hoy, en 2020, aún no han salido a la venta en teclados. Estos son los Kyle Zoom. Estos switches en teoría van a salir montados en el teclado de X-Gear, el GK760. Estos switches están en dos variantes, una MX normal y otra Dustproof. Digo Dustproof porque, aunque tenga la misma forma que los propios Kyle Box, el mecanismo que utilizan no es el propio del Box, por lo que simple y llanamente es a prueba de polvo. La principal y única diferencia entre estas dos versiones es que la versión MX normal viene con stem Milky, mientras que la versión Dustproof viene con un stem totalmente translúcido. Por el resto son prácticamente iguales. Un factor a tener en cuenta es que estos switches están adaptados centralmente de forma que quepa una bombilla de LED, por lo que tendremos que esperar para ver cómo es el sistema de iluminación final. Por otro lado, cabe destacar que estos zoom solo aparecen en versión clicky, utilizando una click bar.
Esto es un punto a favor, ya que su clicky es bastante consistente y uniforme en todas sus pulsaciones. Investigando un poco he podido encontrar que Kyle anteriormente había producido unos switches parecidos, los PG1593. Estos, según el datasheet, los podemos encontrar en sus tres variantes habituales, lineal, táctil o clicky, aunque yo solo he podido hacerme con la versión táctil, y no he encontrado ningún teclado en el que sean compatibles. Estos utilizan el mismo sistema que los Omron B3K, incluyendo un cilindro central a modo de lente, y complementado por un stem y housing Milky. Tras algunas pruebas en igualdad de condiciones en un teclado G810 de Logitech, es sorprendente la diferencia en cuanto a luminosidad de cada uno. Cabe destacar que los QS1 solo los he podido probar en el propio teclado SteelSeries. Además que los Zoom en teoría iluminarán de manera más potente, al incluirle la bombilla LED dentro, no en la parte de debajo. Bueno, espero que os haya gustado este capítulo. Si es así, pégale un like y deja tu comentario para saber qué opinas acerca de este capítulo y los switches. Suscríbete y dale a la campanita para estar atento a próximos vídeos y capítulos de esta serie. Venga, pibes.